Hai, is mis hiúdi, agus is bread an rudí ura ó óla magóní, bhí rudí a ústimuid achan le. Orcar an lampa lava seo, inniu bí muid ag fólam faoin dáin na bríonn sé. Déit é orc ar na bolgain seo a gáil suas agus an nuas ar fá uairanta an chhlaig. Ach, go sé mar ábríonn sé, an fíor lava a tastichon. Wáil, ní hé, tá fíor lava ó wádra hé le chur lampa ar bí. Sin rud a tastichon ná álan bhíanra agus céir fearfaí. Ní heige an 10 hobstint a bhascú le chéile, costa le hála agus finnegar. Ach, ní bhíon ála agus finnegar ag sná costa sin stuff I lampa lava. Mar sin, go dtí dáin na brinn sé? Wáil, snáhann siad a bhuiachas leis an bhulgan sális dríachtal atá ag bun an lampa. Wáil, neall sé dríachtal in ar ire. Neall an na grá bhulgan sális. Ach, ardíonn an teasún bhulgan sális an chéir. Agus an sin agus an chéir ag buir an lampa, tiitin sé ríist I drá an tális, rud a chruthíonn an éfacht riachtúil seo. Cén tíon náhan na léthirdí céiretha? Wáil, nuair a héan na léthirdí céire suas, scapan na málaí níos a tobsint a máil na chéile agus íslíonn an lús. Ach, an sin, nuair a ardíonn an chéir fearfainn, íonn sí fuar, ag brún na málaí isteach le chéile a ríist ag ardú an lús. Agus iad níos turma inis, teisin na léthirdí céire go bun an lampa ag chuir tús leis an phróisis a ríist. Inis, teas agad go dté mar oibríonn an lampa lava. Na bhfuil sear dóid, go cinn sé, détain I bhain seo gorcar ó bháidín go tróna. Ó, tá brúnarm, go dtí an cheadar eile, slán go fáil.